Babu, ma. Taoh le bo hing ou, boro souh khe nung tong ye pore ma ni nouh wo souhphai nai ha ska de. Ang bai ye taoh le nung le ang bai le ma tong si ya. Brao no se yaphaih ri nai ha le nung no le babu ska de. Nungbu lekha pore mchu ja wo khe, angbu kari ja mai ya khe. Karon bai ye brao nouh wo tong se, nung le lekha sno nai. Nang nung tor lau thanng khe babu, lekha mai thanng khe, chakri bakri khe mai thanng khe, arphuh le ang pho nung bai pathoi mai ou, nini thing yo tong ye. Arphuh nung no brouh chare ni baoh le, brouh chare nai ni baoh le, ang le mai ja ya ni babu ska de. Khasi ye kaham khe jam, je brao samung thomo brekhe tho. Abo dei khasi ye kaham khe nung brao bai patong ye lekha pore nai ska babu. Hing khe manoi pho ta khau di. Hing khe nang nung tor lau thanng pho, nung ma chá ma phih ni ma hai ni ma pho, abo rao pho ta boi di babu ska de. Amung apa hing khaoh tongnai nangnai bung brao no ska de. Brao le bsa pho kroi kha tong song ha. Nung no se bsa boi dei khe brao le khe ja nai se. Si ha babu. Babu nung no khathang nai ya le koi. Khathang bo jrom si tongnai lekha pore. O, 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 o. Ang no koi. Betha khe pore choh jam no babu le. Amung no pho ta khathang do. Khathang ya ang pho. Khathang ya babu, khathang ya, khathang ya. Nung brouh chá nai bo eba. Jepho abo brao no pho, amung apa hing khaoh tongnai ska baba. Brao pho mma pha sei, ang pho mma sei, akhaoh nai na. Phai di. Phai di babu. Souhphai nai hai brao no. Bo sei brao no. Nouh brouh de tonglai? Tong ou, phai di. O. Phailai di, achouhlai phi di, ro pho achouh, ro pho achouhlai mi ou. Kaukri ro ha pho, ro ha no achouh nai ha na. Changma bono. Bono ayong, je school ma ha mchu ja mi, school ma ha mchu ja mi. Bini broi ha pa, kla ha pa rao bai se. Jemon kate yag ye, sni yag ye, jemon somoi somoi khe kau msrok khuina pho, somoi somoi khe mnoi grung khuina pho. Abore hing ye school ha ni hing ye ong ja mi. Ang ba yang bo kari bo school bo ha ri mai ya, lekha pora bo khe mai ya. Abore khong jam ba ye. Nrao no yaphaih nang le bsa tui kroi ba. Je ho brao le lekha pora phrung mai nai hing ye. Ma choung ye bo no bini khe tei phuh lama pho ma samo. Abo ong khe chung bo bsa tui bo kroi ba. Bono kaham ma khrao bung tolo lekha rao mai ye chakri bokri rao mai thanng pho, chini bo bsa tui bo kroi ba. Chung no pho naithou, nung no pho naithou. Akoi no. Ang ba ye, tang chung le nouh khongha dei khe se tong le nai ha. Arno. Abo ba ye chung bono lekha school khongha tong ou, abo khe dam pho sa lai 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 phi ou. Abo ba ye aro pho chung pho je chá dei khe bono phrung mai drih le ong le ong nai nai. Akoi no. Rang kho poicha le chung pho kami hing le khe, o, bo raja bsala dei khe le solung phi ya. Ano. Arpho je chung chuhmon jora le, bono chálo mai drih jora le chung pho ong le ong nai, chung bsa tui bo kroi phi khe. Khe bo nungbu chálo phi mai ya. Chálo mai ya yo ne. Rang kho poicha bo kroi phi. Ong phi tonang khe le bo nung ri phaimo ba ta khe se ham phi ya le. Babu, nung pho nang sihkhla souh ye lekha kmai khe chakri nang khe ong thanng khe, bo nung no lekha phrungnai rao no pho taoh pho taoh le taoh nching le amung apa hing stiska brao no. Nang nung to lau ye lekha mai thanng khe, brao no pho palo nai, ang no pho palo nai. Ska de babu. Nung le taoh le chung bai pass tongnaiha babu ska de. Phai di jang boro. Taoh tini nching le chini sa se ong ha nung le je lekha rao pore kaham khe saohthaih pore nai. Nung aro mma bai tong ye haba rao ongkhaih tongmo ni slái le chung bai tong ye kaham khe kau la ye pore tongnai ska babu. Tini pho saja ha bang khaih phailai mi se ayong. Mai kailai ja mi, kai se kaipai mai ya khou. Abo khong ba ye jang le bsa tui ong ya kho ba. Nang le lekha pora khe ja mai nai hing ye. Asa khaoh mno no ayong. Ano, khna mung tolo thanng khe kma nang no mma mpha ha, nang no mching chu pho ha, ang pho no mma no, nang pho mma mpha, ang pho mma mpha no, khna mung tolo thanng khe bung pho jai ma khe nai di ska ayong. Ano, abo ba ye, jepho nang ni sa nang yak pha se bera khrang nai ha ne. Ang sang le tore more tuh khruh muh khruh a, yagung pho chá nai, abo ba ye nang no sa degai khui na ha ne. Ano, abo le. Chung pho chini sa dei khe no maya khe. Akoi no. Je saohthaih ye phrungmaimo sning le phrungnai ha na. Hing khe ang hingra no khai yo. Babu no bo khathang ni li ne? Khathang ya. O, khathang ya khe. Ayong chuba rao la nang ra no. Babu. Amung apa hing se khra khe tong ni baba ska de. Brang kau no la tong do. Kintu, jepho nung no ang sai khui nang le babu. Manoi hing ma ta khau di. Hing khe kau kaham no le thaiha pho bahta khe di nung kau la nang nai. Kintu kau hamyama no le klapan kau nung pho ta la di. Ska babu, thanai ha khe ska. Thanai ha da mung. O, thanai ha babu. Kam khe thanng di na. Nang to khe ang pho nung bai pal thanng malai phi nai. O. Aini groi nang hamthaomo ma. Nung se aini ha, de babu, taoh le nung le chung bai se tongnai ha. Ta nai ruh se. Sir, ni thing yo school admission la ni hing ye aini chrai maha no khe ni mi. Khe admission dam rao le bsa ongphi tong? Hostel wo tong khe ba 2000, hing khe hostel wo tong ya khe ba 1000, hing khe monthly fee khe 300. Chini le nouh wo tong se lai sori nai. Hing khe monthly fee 300 ma ri nai ta. Admission khe bo 1000. Abo ong khe le admission khe khina nai no ha tini nchi no. Form fill up rao khe khina nai ne rang rao jai khe di. Nini chrai bsna bo class wo borti khlai nai ba? Class 1 no. 1 no no ma tui nai koi. Class 1. State function ni bo ma pore yang tham ni. Class 1 no? Okay. Admission fee ri di khe. 1000. Babu, taoh le o bo chini para ni abo school krungha tongmo English medium, aboro se pore nai salai ye borti ri khui phai ha chung ne, nung le kau kroi yag de. Aboro khe school pho sa gorib school re no, arpho chung dei rangkhou poicha kroi khe ma le abo dei ma school rao no pore nai chung ne mang mi hing khe knoi knoi juga no nung no le phrung ni hing no choung ba. Je kari mai msni le aboro no phrung toi nai ha hing ye choung tong mi. Nung kau kroi yag khe khna inching le aboro no ha nai ha. School nouh kaham kaham no le chung ne ruhphreh mai ya baoh ye jepho aro no nung no le borti ri khui phai mno ha. Ang baoh ye nung pho aro no ha nai ha do. Okre ang school nouh hamya pho lekha mai khe se tong di. Ano abo no chung nai buskang baoh ye. Ang lekha kmai khe baihkhouh nai aro ni amo. Kau kroi abo no chung nai. Babu nung aro school souhphuh pho being bai tak bahlai do. Jepho kaham khe lekha kmai khe ongphai nai being ni manoi pho ta khau di. Kaham khe tong nai. Bo rok sai rao khai di. Manoi rao pho maha pho being ni ta pho ta la di, ta pho ta bulai di. Kaham khe pore tong nai do. Thanng nai ha amo. Kaham ma khe tong do, bye bye. Tolang bo school ma nai akoi. Wang ya bini balo apai tham di tale sla ri asing kho nai akoi. Phai di. Achouh di. Nera ktorma tongmo se chung class 1 rao bai pal achouh tong. All of you keep silent. Norok ano follow khe di. How many days in a week? How many days in a week? How many months? How many months are there? Are there in a year? In a year? There are There are 12 months 12 months in a year. Nung bsa di. How many days in a week? Sit down. How many days in a week? Do you know? Sit down. How many days in a week? Do you know? Sit down. You don't know. Do you know how many days in a week? No, you sit down. Stand up. How many days in a week? Dravid, you stand up. How many days in a week? There are 7 days in a week. Okay. How many months are there in a year? There are 12 months in a year. Very good. Sit down. Okay. Everybody clap your hand. Sir, khnai bo school hahphi nai de. Phai di.